esta pareja ya se encuentra bien, está siendo atendida en este momento a bordo de una ambulancia de la Cruz Roja. Según la mujer que pues no ha sido identificada de manera oficial, ella asegura que al intentar incorporarse a la avenida Morelos, a la calle Morelos, al venir circulando con los camiones de Constitución, pierde el control de la unidad, golpea la valla que se encuentra a un costado de este puente, la derriba y termina derribándola y cayendo por completo hacia el asfalto de la avenida Constitución. Afortunadamente, en este momento no se encontraban vehículos circulando, sin embargo, esta situación pues ya está provocando esta desviar sobre esta importante arteria que atraviesa prácticamente el área metropolitana de Guadalajara. Tráfico lento entonces de oriente a poniente, precisamente por este alcance registrado en la avenida Constitución. Está cerrado entonces este carril de oriente a poniente, justo ahí lo estamos viendo, Ángel. Y bueno, pues también veíamos que estos lados están bien, aparentemente. Así es, seguramente se creen algunas razones, algunos estudios de no de consideración, incluso se está valorando para ver si necesitan de traslado a un centro hospitalario. Continúan en el lugar del accidente y bueno, pues es impresionante ver las imágenes de cómo queda la camioneta volcada sobre la avenida Constitución, después de caer de una altura de varios metros del puente hacia la calle Morelos. Y bueno, pues esta situación se repite después de que hace ya algunos días reportamos un hecho similar, sin embargo, sobre la avenida Gonzalito que se cruce con la avenida Cristo. Esto, bueno, brevemente, Ángel, saltó ahí la valla de contención, ¿qué sucedió? Ahora algún video, vaya. Ya estamos viendo la valla de contención que se ubica en el puente, pues se ve maciza, es de acero, esta se encuentra instalada a un costado de un muro de contención de concreto, sin embargo, pues ya, vaya, sobre la velocidad que llevaban, aparentemente, ahorita le ponen sus autoridades viales, y bueno, pues este no pudo contener el golpe, el impacto de la camioneta, termina derribando el muro y termina la camioneta pues cayendo esos metros hacia la avenida Constitución. Y eso, volvieron a nacer para las condiciones en las cuales quedó la camioneta y como se registró el accidente, sin lugar a dudas. Antes de estar pendientes, gracias. Así es, vamos a estar muy atentos en cuanto a esta información, ustedes muy buenos días. Bueno, 8 de la mañana con 52 minutos, qué cosas más agradables. Vamos al cine, Minaya. Vamos al cine, comuníquese con nosotros, 4040-4300, tenemos 15 pases dobles para que se vayan a ver gracias al VIP de San Nicolás. La película SOS Familia en Apuros, son pases dobles que incluyen hasta palomitas. Este viernes 15 de febrero, 11 a.m. en Cinépolis de Plaza Citadel. Gran disponibilidad. Una familia con 3 hijos, los cuales tienen que salir y dejan a
idea, ahorra energía y cambia tu estilo de vida. Contamos tus planes de 12 meses con tu tarjeta de crédito.